Słabô mù je wiedno wiater z przódkù, a biédnémù jidze wiedno w labùdowã. Biédny je głupi, chòcbë miôł salomóńsczi rozëm, a bògati je mądri, chòcbë miôł rozëm jak pòrwóny kòsz, a mózg jak filaks. Dëtk je chcëwi. Za dëtuszka mòże dostac, co le żëczba. Mòżesz so kùpic za nie, co le chcesz, do zjestkù i do napitkù. Mòżesz so nabëc nôlepszi òbleczënk i òbùcé, mòżesz so kùpic widzałé bùdinki, meble i so mieszkac jak graf. Mòżesz so kùpic nowi mòtór i auto. Za dëtuszka mòżesz so kùpic zdrowienkò, a nawetka dëszné zbawienié. Za dëtuszka so nabãdzesz wszelejaczé maturë i diplomë, czej nié ù nas, to kãdës dalek w swiece. Dëtuszk robi przédzónów, czerowników, direktorów, prezesów i jesz wiele jinszich nierobijoszów. Dëtk rządzy swiatã. Wiedzôł ò tim dobrze Napòleón, czej bezradny kanął w Mòskwie. „Co robic?” zapitôł gò starszi marszôla. „Jô bë wiedzôł, co robic, ale mie je felec trzech rzeczi.” „A jaczé to są te trzë rzeczë?” „Kò pierszô rzecz to dëtczi. Drëgô rzecz to dëtczi. A trzecô rzecz to téż dëtczi. Wej, czejbë jô miôł te trzë rzeczë, tej bë më dobëlë, a tak mùszimë wierã zmëkac.” Napòleón jesz miôł na szczescé pół miecha złotëch franków. Za nie jachôł saniama bez sniedżi i smiotë i chòc pò kòpnym, jaż przëjachôł do Francji. Òn ju wjéżdżôł przë dëtkù do Pariża, czej jegò wòjska bez dëtków sã topiłë w Berezynie. Ale nié wszëtczima dëtk wińdze na zdrowié. Są lëdze, co dëtuszka nie są wôrt. Eùsteri Skamżoch z Dëtkòwina calëchné żëcé skamżił i sztopôł czerwińce i szarzińce do strëflë. Spiéwôł na dëtkach, ale głodowôł jak nôwikszi biédôk. Czej rôz do swòjich dëtuszków zazdrzôł, tej ju bëło pò nich. Mëszë mù je pòżarłë dëcht w trón. Tak sã zajiscył, że z głodu i jiwru perdã wëpił. Abò gbùr Skąpiszk z Chcëwòcëna przedôł na targù w Serakòjcach dwie dëcht w sztãdze knadżi. Dostôł za nie 11,5 tësąca. Òd chcëwòtë òn ani na letkùp nie szedł, le so kùpił trzë kòłôcze. Włożił tutã z kòłôczama i ne dëtczi do czeszeni i szedł piechti dodóm. Deszcz lôł, le prëszało. W pół drodżi zachcało mù sã jesc. Jôdł kòłôcze razã ze sztëczkama rozmòkłi tutë. Czej kùńcził òstatnégò kòłôcza, tej sã dobadérowôł, że nié le dëcht kòłôcze z tutë mù zjadłë, le równak wszëtczé dëtczi za krowã. A lëdze gôdelë: „Skąpiszk zeżarł sëchim pëskã jaż dwie knadżi we wiertel gòdzënë”. A młodi bówka z Bùkòwinë, co no wëgrôł wiãtara 25 tësący, kùpił so nowi mòtór. Wëpił so dëcht bëlno i jachôł jak szôlony prosto w przedarżny kam. Mòtór diôble wzãlë, a bówkã bòdôj aniołowie. Tak widzyta, lëdze, dëtk nie je dlô głupëch, le dlô mądrëch. Chcemë le so zażëc.